sio, bo kwthang tongsa CPM party te phailangliya, ar bo jebhabe Tiprasano butharlangkha, sorgo thango, Ishwar bini bagwi doglam phiyok tonglak, Manik Sarkar doglam bondo wngkha hinwi. Bo kirima phaikai. Ar taklai borok Tripura rajyo o, Purbo Tripura, Poschim Tripura, seat jidinani, yangai khi kok kogwi, o YouTube o simi bason rw. Norok bong program nuglak, hotat kai chugo phai CPM flag nungkai hite. Salo kairakya. Poto soba khainai hotat saklai bwrwi phang gana o. Mic thapai YouTube bai chari tlang thanai. Bwskangni borok phunuk laikha. YouTube bisingtwi saklai tongo. Borok se sai tongo. 350 seat twi ba taklai India Mahajot khomotai phainai. Asole onek somoi chwng uansuk maya tamo wngnai. Chwng agi uansuk maya je chini ekta chukti wngnai, chukti wngkha. Koyekdin age porjonto, miyani ekdin age, CPM Congress chirigwi sano sao hai. Norokni a chukti khaimani abo thalik bwlai, hai samlena bo kola pata. Kuno dam kwrwi. Kola pata mane tamo norok joto sio, ani chwng chari phuru khe buini bujono tei sadio maichao, maichao borokni khita rohoro. Abo kuno dam kwrwi, kola pata. Emon babe chirik laikha, tamo tongnaro, sabo rinani, sabo tamni. Miya Amit Shah ji, Bharatborshoni Home Minister, phai Kumarghato je kok sakano bo khna khna, Tiprasarokni bagwi simino ada jorani kwbang jora Amit Shah kok sakha. Aboni bara tei saimano hai da. Jodi aboni bara sana thangkha hwnkhe, bo nije Amit Shah Tiprasa khai thangnai. Abo sara tei kuno upai kwrwi. A chukti o Tiprasa thangna joto dabi tongo Amit Shah ji abo sakha. Chwng jase kok pirmani agi chukti wngkha, political rights tongo, land rights tongo, identity, culture, fund ni problem tonglak, CPM ap mani, CPM tang mani asai ma, karon CPM borokno thokogwi loi. Mohampura bazaro oro no bebong CPM party office abo tongo. Abo kwrwi kha oro. Chwng agi boktwita rwkhai party office o borok glab khe khwnao. Karon 3 din ni bazar, tek sapta pore bazar o khe chini a kokno thokogwi sai phano borok ma phirok bai. CPM rok Mohampura bazar o meeting michil khai saka. 1983 salo, 93 salo, Inner Line Permit chwng tubunai, abo sam kok, CPM ni kok, jokhon jut sorkar Tripura chalogwi tongo, CPM rok TUJS no domon khainani bagwi Comrade Dosor Deb kwthang tongkho, borok aphuru saka tamo, আমরা Inner Line Permit চালু করব। পরবর্তী সময় কমরেড দশরথ দেব এবং মানিক সরকার 25 বছর ক্ষমতা achugwi tongkha, Inner Line ni I phan kwrwi khai ses. Borok borokno thokogwi loi. Swngo borok tebo. O Biswajit Debbarmano bwtharnai rok, Madhab Barik guli rinai rok, aborok bai bahai khe chwng tabuk kwthalai mannai abo borok kok. Are kwthama to Biswajit no bwtharnai rok teibo Tiprasano bwthar dini kwthai ble chai. Chini o thangnani agami din tei Biswajit Debbarma hai khe bwtharjakyani bagwi tei Madhab Bari o guli rijakma hai tei rijakna nangya twi Tiprasarok nijeni yakungo bwchaui ha sason khaimanna bagwino agreement, a agreement bagwi se chwng Tini poddo bubaro vote mano. Tabuk jodi CPM rok a kokno phirokna hwnkhe Bisramganj thana o SI Nandan Sarkar Tiprajwkno nong amalo rape khai phuru norok biyang kwmai tongnai Gonomukti leader rok chwngno swngman de. Nong amalo aswk ugroponthi bumung rwui Tiprasa sikla rokno kok butharmani adino borok tong norok. Salai lab kwrwi. Abo bo chaya, bo bo chaya. Robi Liton no Jirania Bazar butharkha. Radha Charan Babu song aphuru khomota achukjak. Ekjon borok greptar wngya bo tini porjonto. Abo bo chaya, Biswajit butharjakma bo chaya. Chaya chini sak sak o bui ta khlai tong, aboni bagwi se agreement hai se. Khe tabuk bong kok bai, CPM kok bai, o Biswajit no butharna bagwi, butharnai rok thani chwng tei Tiprasa thangnani tei political rights bo naharliya, land rights bo naharlailiya, chukti bo maniliya, Narendra Modi bo vote riliya, ahai se ma hwnai le. Amtwi hinmaya. Tabuk Bharat Sarkar Tiprasarni somosyano borok sikai. Siwino tabuk kok rwkhai se. Onek wansarok tabuk kirijago. Chwng wansarok bujok sanani din tabuk. Je apnara bhoy paben na. O chukti o wansa butharnani kuno kok kwrwi, kintu Tiprasa thangnani kok tongo. Chini kam chwng jara Tiprasa leader rok, Khowai sohoro bwchai, Agartala bwchai, Udaipur, Amarpuro bwchawi আমাদের বক্তব্য রাখা উচিত। এই যে এগ্রিমেন্টটা হলো, ত্রিপাক্ষিক চুক্তি হলো, wansano butharnani কোনো লাইন, কোনো শব্দ লেখা নেই। বাঙালিরা যেভাবে আছেন সেভাবেই থাকবেন, কিন্তু Tiprasa soho ADC o jara uklogo klaijak, borok le agini slai teibo kuchugo thangnani kaisa lama wngkha. Ar borok swngo, tabuk tei bukhuk cholo. CPM swngo, nong Greater Tipraland buphuru mannai? Prashanto song swngna bagwi, nong Tipraland buphuru mannai? Borno swngde, CPM no ma swngnai, CPM tam bagwi andolon khai. Onek jaga ma so sammobad. Sammobad mane soman odhikar. Wansa Tiprasa kuli mugli kebo kwrwi. Achaikha matro chwng joto soman. Boro soman wngkha la. Nini Ranjit Debbarma chini borok gwnang MLA. Hasing jebabo kuti kuti project kok saka. Ang bwkha bising yapha khorobwi tongo hai se. Karon Ranjit Debbarma achaimani age MLA hisabe chini Prashanto boro MLA wngthaka, eto 42 koti, 28 koti ni estimate kuno jugo wngya kho. Mobo mwtaini buphayung sa achai chikle yapha khorobwi bini bagwi hai se. Amswk lama hwnkhe ba borok nok se tonglak, abono chwngno development. Soman odhikar tubunani bagwi CPM 176 bochor andolon khaikha. 1848 salo Communist Party achaimani prithibio Tripura rajyo simi 79 bochor oroni Congress nogo huijagwi dakbo Tipra Motha BJP IPFT no kirijagwi nokni nongkhor ragwi aise. Bising bising mobile bai kok salai feel khai tong aise. Saka saka feel khaise. Thangnai Bidhan Sabha nirbachono khosormang khosormang ancholik dol Tipra Motha khlai phano chenwi birodhi dol phano wngmaliya, chwng birodhi dol tong phuru. A CPM rok Tripura o 79 bochor andolon khaimani sammobad tabuk tubui maya kho. Norok bono ma swngnai, nong sammobad buphuru phainai, ang le no bokte twi maliya. Othocho chwng chini 3 bochoro andolon khai Maharajar netritwe Bharatborshoni laibumao ei prothom bina roktokhoyi juddho o gonotantrik andolon bai Bharat sorkar ebong ekta political party ni moddhe chukti ei prothom Bharatborsho chwng sign khaikha. Abo borok torjakya. Ara CPM abo kamichang kwcham hai. Kamichang kwcham bo khobordar nok ta tangwi di. Burasa bai horo thukai totra serjak nango, bihik bwsa bwsai sa paibai le. Buitangni para sing thang bai se. A para thwilaio, nosto khailaio. Takhuk bokhorok mano hwnkhe ba para yakar kamichang kwcham abo. Abo paijak, 35 bochor rajotto chakha hai se. Tei chana nangliya hai se. Tabuk jubok rok sio. Ang CPM khaimang khaimang Tiprasa soson tini prai 4 lokho bekar, samung kubung manliya hai se. Chwngni samung riya, chakri riya, CPM no da tawisa khomotai tubunai. Manik Sarkar, ang ma sa onek jaga. Bo nastik, kuno dhormo biswas khaiya hai se. Oro Joy Guru rok kaisa mondir tongna le Noren Babu. Abo wngkha dhormo. Ani onek bondhu rok agi tok biya no piece khaiba se chaya hai se. Pura asta roast khaiye nokha saka kaisa bwtwi surubui charai rok se. O boro Bihar thang bai khai mangso muiso karwi pura vegetarian hai se, ghee bai se muiso wngjak. Tangwi thwi thang khai Bhogoban ni thani sorgo labh khainai tei kuno ya hai se. Ang Manik Sarkar song communist khainai rok, dhormo biswas khaiya borok, Bhogoban kwrwi, sorgo kwrwi, norok kwrwi. Bwswkang Manik Sarkar boktita rwo, ang to tei besi din bachi glak, ang thwikha hwnkhe sorgo thangwi, ang kwthang tongphuru tamo tamo kam khlaikha, ang kisa sainani, ang nugwi mankha, ish. Manik Sarkar, mukhyamantri tongphuru dhormo se biswas khe sorgo norok, kuno biswas chaya. Ini bo bwtwi niyom aswk sorgo biswas ma khaikha. Karon Manik Sarkar sio, bo kwthang tongsa CPM party te phailangliya, ar bo jebhabe Tiprasa no bwthar langkha, sorgo thangbo, Ishwar bini bagwi doglam phiyok tongglak, Manik Sarkar doglam bondo wngkha. Bo kirima phaikhai. Ar taklai borok Tripura rajyo o, Purbo Tripura, Poschim Tripura, seat jidi nani, yang ai khi kok kogwi, o YouTube o simi bason do. Norok bong program nuglak, hotat kai chugo phai CPM flag nuknai hai se. Salo kai rwkha. Poto soba khainai hotat saklai bwrwi phang gana o. Mic khabai YouTube bai chari tlang khanai. Bwskangni borok phuruk laikha. YouTube bisingtwi saklai tongo. Borok se sai tongo. 350 seat twi ba taklai India Mahajot khomotai phainai. Ang onek jaga ma saka ko. CPM ni onek neta rok ang bo sini. Swngo ang. Da phana norok Tripura ni duita seat o koita jidino. Oro khe chini bo asa kwrwi hinsa chwng oro wngya. Boroni twi norok abo aswk khe 350 supungnai. Poschim Bongo, Kerala, tei Tripura. CPM de boro tong kun jaga kwrwi. Poschim Bongo 42 ta seat o koita mano, dui tinta mankhe mano. A boron program kok ya. Kerala koita mannai, pach soita seat jidinai. Poschim Bongo tinta bai, Kerala soita bai, 350 pungnai. Ampura takbo onek borok tongo. Desh bai khobor narwkya, YouTube naiya, khobor naiya, a borok thani kintu CPM ni motho kok samani kokbo soitto wngwi mano. Bini bagwi poto sobani bisingtwi chwng ma sao. Purbo Tripura ni seat ebong chini Poschim Tripura ni seat soho taklai Narendra Modi, mo Narendra Modi ni simi kok ya hai se. Prithibi ni joto potrika kotor kotor, nini Deccan Herald theke arambho khlaiwi Washington Times, Times of India, all big newspaper o somikha ekta sao, taklai NDA mohajut, orthat IPFT Tipra Motha, bo tabuk NDA ni partner, mo NDA rok taklai abki bar 400 ta seat par wngthanai, ar aro se borok khe o Poschim Bongo ni tinta bai Kerala ni panch soita ni noita seat ni 350 khaini. Abo agi ano ang party ni Noren Babu song thokok ma hai khai. Thokok ka Noren Babu song ang bai agi sajago. 20 ta gari ma tunai Noren Babu. Ang le borok goni ma tongba. 15 ta baro maliya. Bebak tong. Ka abo nang borok. Ek nombor hwnkhe tin, gari number swi tlangwi 15 par wngwi waisa wngwi 20. Kwbang bo prothom ni bai last nukhe 20 ta gari ni chok nokle, pasta kwmai thang hai. Aboni bagwi Biswajit khe dagarjak ang bai ekdin hai. Tei ekdin jodi hai khe phai khe, bem bidin khaklap bai ni yan thani hinwi. Amo hai khe 350 seat CPM ba Congress o taklai twi maya. O Purbo ebong Poschim Tripura ni seat, o 400 ta seat ni bising mo duita seat prothom seat wngnai Bharatborsho taklai, ebong omo bai 400 seat taklai chwng jidinai hai. Norok bono kunu sana nangya, bong dai daitto tongo, borok buji thangkha, borok vote rwnani. Ang bo kwbang saya, ang bo thangnai hai, ang bo poto sora tongo, tini Auxilium ganao. Norok ma sabaino, je taklai chwng khum bubarok, poddo bubarok vote rwnani, abo haino magna chwng riya hai. Chwng thangnani bagwi, chini bobishyotni bagwi, chini next generation bagwi, chini hani bagwi, jara hano hamjaknai, dophano hamjaknai, next generation ni bobishyotno tei jara uansuknai rok, chwng BJP no vote ma rwnai. BJP no vote rwkhe Narendra Modi tritiyo bar bo jokhon pradhan montri wngnai, Amit Shah ji ni asaka je o agreement khlaitani Modi ji ni ashirbad tongo, ebong Modi ji ni ashirbad baino Tiprasa rok mwthangjak sinai. Omono bubagra agreement khlaimani hai. Bini bagwi chwng taklai anaros na apatot babu thwi tongra di hingkha ba. Nono bai no mathangwi thaichuk khak nahar phaigra, kiphil phai nono thumani sochari, o thaichuk kwtwino raisa rwan hwnmai se. Bui saubong anaros biyang kwmai thangkha, kwmaya kho. Anaros mo parliament phuru simi se. Delhi o chini representative rohorwi chwng thangnani chukti no implement khlainani bagwi apatoto muthwi tonkha. Parliament pai thangmani yagulo village committee election, ADC election phrukai busu gwnang anaros tawaisa bwsai phainai hai se. Abo paiya. So jara chini birudde kok sanai, borokno chwng kok ma phirogo.